Hello everybody, mega goal number 3, second secondary, unit 3 far and away 12 project. الدرس راح يكون عن المشروع للوحدة هذه. طبعا كتبت لكم الهدف من المشروع باختصار هنا: make a poster about a place in your country promoting ecotourism. طبعا هنا مفروض ان احنا نسوي بوستر مثل هذه ما تشوفونها. طبعا نشجع على الايكوتوريزم في دولتنا اللي هي في المملكة العربية السعودية. الايكوتوريزم اللي هي السياحة البيئية. طبعا خلينا بس نراجع معنى الايكوتوريزم. As you know, ecotourism means enjoying natural beauty or the beauty of nature. طبعا while you are as well helping to preserve the environment and protect wildlife and as well supporting local communities. طبعا انتم تعرفون ان الايكوتوريزم اللي هو الاستمتاع بالبيئة. طبعا وبكذا راح نشجع أو يشجع على المحافظة على البيئة وبرضو حماية الحيوانات الحياة البرية وبرضو دعم للمجتمعات المحلية، مثل ما شفنا في كوستاريكا كيف السياحة البيئية يعني خلتهم يحافظون على الأشجار الغابات ويقللون من قطع أشجار الغابات. وطبعا تعرفون أن كوستاريكا من المحطات أو الوجهات الأولى في السياحة البيئية. Now as it's asked from you to make a poster. طبعا how I'm gonna make a poster. كيف بسوي poster؟ طبعا ممكن استخدم any of the apps, free apps. في تطبيقات كثيرة ممكن تساعدكم انكم تسوون poster. I'm pretty sure that the majority of you are يعني familiar with these apps. ممكن يعرفون كثير منكم بعض هذه التعليقات. please يعني leave it in the comment box below إذا تعرفون أي تطبيق، اسم تطبيق ممكن an application that can help us to make a poster. ممكن نتركها في التعليقات في بوكس التعليقات عشان نساعد الجميع، وأنا بكذا راح أثبته علشان الكل يستفيد منه. Then طبعا so right now again make a poster about a place in your country promoting ecotourism as it said here. طبعا and it's up to your teacher whether to work in groups or in pairs. ممكن ثنائيات أو مجموعات. طبعا you're gonna choose a place that would be good for ecotourism. طبعا مش any place، لا يعني مكان جيد للسياحة البيئية في اللي هو السمات أو الفيتشرز حق الإيكوتوريزم. Afterwards you can research and complete the chart with information and detail about the place. ممكن هنا نكمل عن المعلومات المطلوب منا عن هذا المكان. Collect visuals and find samples of poster on the internet to help you. ممكن نجمع صور أو مثلا نشوف نماذج من البوستر مثل اللي هنا عشان يعطينا فكرة عن كيف بتكون شكل البوستر. Design your poster. Think about slogan or an attractive title. طبعا ممكن تصممها وتختار يا إما شعار أو مثلا title مثل هنا Malaysia a place to remember. طبعا عنوان يكون جذاب of course attractive. Now afterwards طبعا look at the photo in your book and find more examples on the internet to help you. ممكن برضو نشوف الصور اللي تكلمت عن السياحة البيئية، وطبعا وممكن also we find more example on the internet. we surf the web، نبحث في الانترنت عن أمثلة أكثر. Now let's move on. طبعا here البوستر بتكون بناء على الشارت اللي عندنا الجدول هنا. An area for ecotourism in Saudi Arabia. Here you are gonna write the name. تكتب الاسم whether it's gonna be in the southern region, northern region or the eastern province. طبعا نكتبها هنا في أي مكان من المملكة. طبعا لازم يكون في سمات السياحة البيئية. Now here طبعا you have the questions we would like to find answers to, and here the details and information we found, and here the pictures and images we use in our poster. طبعا هنا الquestion خلنا نشوف هنا الأسئلة، عفوا هنا الأسئلة، هنا المعلومات اللي وجدتها، وهنا الصور مثل ما انتم عارفين هنا الصور في الكولوم الأخير. Now the first question: what kind of place is it? طبعا شنو هذا المكان؟ is it an inland هل هي منطقة داخلية أو a coastal area يعني منطقة
ساحلية. How can visitors travel and explore the area؟ كيف بإمكانهم هم يستكشفون المنطقة؟ طبعا what can they see, observe or experience؟ شو الأشياء اللي ممكن يشوفونها أو ممكن يعني طبعا explore يستكشفونها. وطبعا also the next one is about the activities اللي هي outdoor activities that the visitor can do. اللي هي الأنشطة اللي مثلا الهايكينج أو climbing، طبعا كلها ممكن تندرج من هالأنشطة. and how is money raised in order to maintain the area؟ كيف أن الفلوس المال يستثمر علشان طبعا يحافظون على هوية المنطقة، مثل لما صار في كوستاريكا. طبعا كوستاريكا مثال جيد ممكن تنظرون له عشان يساعدكم في هذه العملية. Now the next two questions how are local communities and people involved؟ كيف الناس يعني والمجتمع يعني involved يعني مشتركين أو يعني في نفس المعنى، بمعنى مثلا هل توفرت لهم وظائف، هل هم يعني do they guide the people؟ طبعا هو يعني من هالأنواع، هل هم يحرسون المنطقة بهالشكل يعني. What are some of the environmental benefits؟ شنو الآثار الجيدة يعني الإيجابيات، أو مثلا لما تذكرون مثال كوستاريكا لما تكلمنا أنها تعاني كانت من قطع أشجار الغابات deforestation، ولما أصبحت من الوجهات السياحية الأولى للسياحة البيئية أصبحت يعني صار قطع الأشجار limited to an extent، اللي هم قللوا من قطع الأشجار لأن لازم يحافظون على البيئة. they shouldn't spoil the nature يعني، لأن كثير they want to visit unspoiled places يعني أماكن يعني لم يتم تخريبها. Now this is mainly the information that you should find information about and also find images طبعا to include in the poster عشان أضمنها في البوستر. Now don't forget remember when you prepare a poster remember it should be، طبعا هنا الكرايتيريا مش مفروض يعني أنها تكون البوستر واضح أنها لازم تكون appealing جذابة attractive، فيها شعار، فيها تايتل، صح؟ شنو ممكن طبعا أنتوا بأنفسكم مع المعلم أو المعلمة تقررون اللي هي success criteria حق البوستر، وممكن برضو تشوفون المكتوب هنا طبعا it has to be quite large so it could be noticed or can be as well or read when posted on the wall. طبعا اللي هو لازم تكون يعني ملاحظة وممكن الواحد يقرأها إذا كان على الجدار يعني كبيرة بما فيه الكفاية. Be colorful in a tasteful way and have photos and or drawing، طبعا تكون فيها ألوان مثل ما انتم واضحين وفيها يعني فيها صور. include memorable slogans يعني ممكن تكون شعارات الواحد يتذكرها. convey a strong message إنها تعطي رسالة واضحة أو قوية and also be appealing to the viewer إنها تكون بمعنى إنها جذابة أو جاذبة لانتباه الفيور. طبعا هنا اللي هي success criteria يعني لازم الواحد يعرف على أي أساس بيشتغل وعلى أي أساس بيقيم، فهذه الأشياء جدا مهمة. you should look them up one more time. Now let's move on to the self-reflection. So now we have covered the project وش المطلوب منكم، وأرجع أذكركم أي أحد يعرف app for making posters إن عشان يسوي مثلا زي هذه اللوح ممكن يتركها في بوكس التعليقات وأنا برضو راح أثبت التعليق. Now as for the self-reflection طبعا عادة أشياء درسناها في وحدة اللي هي number 3 far and away. طبعا things that I liked about unit 3 شو الأشياء اللي حبيتوها. طبعا أكيد في أشياء جديدة تعلمتوها، أشياء حبيتوها. تعلمنا عن الإيكو توريزم، قرأنا أشياء
يعني مثيرة للانتباه أو interesting about hotels يعني unusual hotels. شنو الأشياء هذه؟ things that I didn't like very much. شنو الأشياء اللي ما حبيتها في هذه الوحدة؟ things I found easy الأشياء السهلة. طبعا things I found difficult الأشياء الصعبة. طبعا هذه mainly self reflection يعني أنت تحلل أو مثلا تفكر شنو أو يعني تتأمل الوحدة هذه. Now in unit 3 we have here a checklist, and here you can just go through them and see where are you at. Are you doing very well, or are you doing quite well, or do you need to practice more? Now talk about travel experience and travel dreams. هنا discuss hotels and services. طبعا mainly these are speaking. make and decline special requests. تذكرون أخذناها في المحادثة هنا كيف أسوي request يعني أطلب وكيف برضو أرفضه. use adverbs of degree and use sentence adverbs. تذكرونها اللي هي مع free يعني frankly very to تكلمنا عنها. talk about future would be going to and well. هذه للآخر حاجة الأربعة تكلمنا عنها في number 11 form function and meaning. ask information question. know about the position of adjectives. use the present progressive to make future arrangement. طبعا كلها تكلمنا عنها وممكن تشوفون انتو يعني are you doing very well or quite well إلى حد ما, or you need to practice more. طبعا هنا also you can here list your 5 favorite new words in unit number 3 or from unit number 3. أفضل يعني الكلمات الخمسة الجديدة اللي تعلمتها طبعا of course, and you should add them to your vocabulary bank as well. Now as this is just a recommendation, if you are still struggling إذا كنت تعاني with unit number 3, remember that you can read through the unit again, listen to the audio material again, and study the grammar and function from the unit again, and ask your teacher for your help of course, or you can watch the videos one more time. ممكن تشوفون فيديوهات مرة أخرى. طبعا I'm so grateful right now. أنا جدا ممتنة that we have covered so far. خلصنا 3 وحدات, and الوحدة الجاية راح تكون مراجعة. يعني فقط راح تراجعونها أعتقد مع معلمينكم, وأنا راح أبدأ بإذن الله في الوحدة الرابعة. So that's it. I hope that you have enjoyed this unit. أتمنى أنكم استمتعتوا بهذه الوحدة. Don't forget to subscribe, share this video with your friends, and if you have a question regarding anything in this unit, you can just leave it in the comment box below, and of course leave me a thumb up. Till next time, goodbye.